Hai Besti, temani aku bikin deh ke satu ya buka set terbaru lagi nih. Kalian udah punya belum mainan kayak aku? Kalau belum punya buruan beli ya. Mari kita langsung bikin deh ianya. Main ini seru banget buat mengisi waktu luang kamu nih Besti. Dekor aja ya sesuai kreativitas kalian atau bisa tiru yang kayak aku bikin nih. Gampang banget bukan hehehe. Lalu tinggal tempel stiker 3D-nya yang kamu mau. Ada ini hasilnya lucu banget bukan? Yang mau samaan buruan beli di keranjang kuning ya Besti. Harganya nggak bikin kantung kamu bolong kok.